Kan rak dam cheu hai maw? Zing kha le, tulai kan fale pawl khalin an phurpi zet mi le zumtu hrekkhat pawl le kanma Chin mi pawl, US le Europe rama um mi hrekkhat pawlin an hman uar zet mi hi holiday, Halloween an ti mi hi, zumtu pawlin kan hman ding a si maw, a si lo ti mi hi, rinsan mi deu deu pawl, kan hruoitu le mifim pawlin an run live maw, an run ngan ding si maw tiin ka bi kuol rero nan nikum lam i sin, bi ngan an um tuk lo ruonga tuisuna sehernak thawn, hi tawka hin hatuan phain, i sun chawl, sun te a, hi ka run, ka hai lang mi te te, Pathien thu thawn si se chun, an hman dan te te pawl hi kanni zumtu pawlin te kan tuah ding mi a si maw. Zieng ruonga hmang lo ding ti chu kan thei e, kan fale te pawl hmang lo ding ti khin kan sim lawk mai e, a si nan, a san in sut mi kha, zieng vekin a si ti mi hi kan thei lo a si le, tulai nauhak pawl le mino pawl chu, ti hlah, ti aw, ti men khi an duh lo vi, zieng ruonga ti mi khi, a sannak fiang te an thei lo a chun an duh theu lo, i chi ruonga, i tawi ten hi mi hi kan sim ding i, rak share u la, pahni khatin ṭhathnemna kan rak nei pi i, kan fale te kan sim fiang thei dah panga ti a, i sehernak thawn a si. I Halloween ti mi hi, a short form, a tawinak zong i an lak mi a si i ti. An sim duh mi kha chu Google a khin ka siar i, a ṭha zong i ngan mi le a ṭha lo zong i ngan mi, zieng mazat an um i, a si nan an thupawm dan, an hman dan, an fehpi dan pawl hi chu, a tam sawn chu a bang aw i. Halloween ti mi chu All Hallows Even. Maw thianghlim, Hallows ti mi kha holy tinak si. Thianghlim tinak hman si chu mi chu an sim duh mi chu All Saints Day. Mi thianghlim pawl chan, vun theihnak ding hrang i chan ti a, an rak hmang i chu mi chu, hi, zieng tin a rak thawk ti si le, a tlangpi thu in hi i Mexico lam i sin si se, chu sin North America lam i sin an rak hmang uar zet mi a si i. Hi mi Halloween thawn pehpar in Google lam in kan zau vivo si le, Samhain ti mi khi kan hmu ding i khi mi khi, an summer chem chan a si i. Tu kan thei cheu bangin, hi mi October ni 31 the hnua, November ni 1, maw le ni 2 khi mithi pawl an rung tum sal chan. Mithi pawl kan hneni an rung tlan len chan ti khin, zumna an nei chu mi pawl kha, ruahsan i an rak tuah rero mi kha si. Hitin ka sim vivo ding i, kan thei cheu bangin Halloween ti mi i, kan thinlung i a rung lang nghal le kan mitthlam i rung lang nghal bik chu zieng tin an hmang ti si len ramhuai biaknak, mithi kawhsalnak, chu sin trick and treat ti mi tla an hmang, costume an tuah, chu sin zana nawmnak party a phunphun an tuah. Hi mi pawl kha a tlangpi thu in an hman dan a si i. Ka ruolpi pawl hnaṭuonnak a ta ka sut hrim ṭha vi zieng mi holiday nan duh kan ti, ka ti tikah, a tlangval deu pawl chun hi mi hi kan duh bik tia an ti. Hitin ka sim vivo ding kha. Hi hi an rak hmannak chu mi tute ka sim zo bangin. An uar zet ngai ngai mi chu mithi zo mi, an u le nau, an nu le pa, an pi le pu tiang kha. Kan kosal, maw, an kosal i an thlarau in in run ṭawi awm a si. Ti mi an thlarau kawhsalnak ding i an rak hman mi a si i. Kanni zumtu pawl hranga chun Korin kuat khatnak bung 15 chang 55 lam kan zau si len. Hi thihnak hi kan ṭih bik mi thihnak hi Jesu Krist in a neh zo. Maw thihnak khui tawka so na thlan chu, maw thlan thim khuia so na tur chu. Thihnak hmuahhmuah cross par i Jesu Krist a thihnak i sin a neh zo. Hitin ka sim ding biblical zetin. Zumtu kanni thlarau zumnak i fiang zet i a neitu pawl chun. Mi hi kan thi ve ten Sheol-a kan feh. Chu Sheol-a khan pahni a um. Mi thianghlim pawl vanram kan kainak ding hrang nghakawknak le kumkhua hell Kehezim ti mi a fehtu ding pawl nghakawknak hmun a si. Chu mi khan pahni a nghakawknak hmun a um i, chu mi a thlarau kir sal nawn lonak ding hmuna kan feh. I chu mi chu, chu tawk hmun i sin milai a ra kir sal ti mi chu thil chang thei mi a si lo, ruahnak a si, a hin kan ti mei ke. A hleicein America na tla hi chun, nan hnaṭuonpi pawl, nan ruolpi pawl khi sut rero u la. Sakhaw nei lo, zum hmak, zum hmang bia. Maw, mai ruah dan le mai zum mi lawng biak mi khi tam zet an um. I chu mi pawl khal chu, hi khawsia an kawhnak, mithi thlarau an kawhnak khal hi Anma proof ding ngai ngai insut aw la an rel thei zek lo. Ruahmang khe si. I chu mi chu kanni zumtu pawl hranga hi thi zo mi, mi thianghlim pawl, Pathien hnena fe ding mi, Pathien a zum lotu pawl hell lam an fe nak ding i um zo mi kha kanni va kawsal chem chau le dawi thawi a chu ti vek i va changvai chem chau ding hi Bible-in in duh mi a si lo. Chun, hitin a pahnina kha ka sim sal ding. Ziang a si ti si len, hi an hman nak hi kanni zumtu pawl hranga a hlei chein kan fale pawl hin, kan mino pawl hin an uar em em i. An hman dan hi fiang ten zo la maw. Leilung tun nawm chen nak lak i nuam bik an ti chan a si. Ziang tin ha an hman. Zana an fe i costume phun phun an tuah, an hmai an dum, rong phun phun thawn an chei aw. Chulen, an zana khin thim laka ui le ar bangin, zawi fala, zawi tlangval ti um lo, taksa nawmnak, nu le pa sualnak diriam zetin, puaia a phun phun i an hman chan khi si. Chu ruanga hi mino pawl hin an uar ngai ngai i, hitin ka sim mei ke. A hmin i Christian ti aw aw i, insang khal i Pathien thu sim dah lem lo, fale khal le, ṭawng sia an ṭawng khal i khap dah lem lo, Sunday school khal le zir dah lem lo. A hmin i Christian si le vanram kai ding ti i rawtu pawl chu nan duh le thla ko u. Nan fale te kha nawmter ko u, an duh zul ko u. Maw, tui ka sim duh mi chu kan hman lo nak ding san hi, an hman dan kha a hmangtu rori hnen i siin, ka lawr khawm mi, ka lak khawm mi a si ruanga ka sim ngam mi a si. Chu ruanga nu le pa nawm chen nak Pathien i huat zawng diriam zet i an hman chan a si tikah, nang le kei kan fale te te hi hi vek hmuna telter kan siang pei maw, telter ding te hi kan tuah ding awm a si maw ti hi kan ruah dinga thupi ngai ngai. Kanni zumtu pawl chun Korin kuat khatna bung 10 chang 31-ah, nan ei ah siseh, nan in ah siseh, nan tuah mi zate kha Pathien i sunlawinak ding hranga tuah u, tia in ti. Hi puai kan hman hi, hi puai hi kan va tel hung hau nakin Pathien a sunlawi maw, a sunlawi maw, a min a ṭhatter maw ti mi khi i kan ruah dinga thupi ngai ngai. Chulen, a pathumna kha, ziang ruanga costume an hruk ti mi hi ka sim sal ding. Ziang ruanga costume a phun phun an hruk ti si len, an ruah dan a phun phun a um i, i chu mi laka a lar zet mi chu costume an hruk nak san chu hi khawsia ramhuai pawl an rat chana, chu costume kan hruk nak le thuomhnaw dang deu kan hruk nakin khawsia in kanma kha in bum thei lo ding. Maw, khawsia in kanma kha an duh duhin in chil thei lo ding, in siatsuo thei lo ding, kan rak bum ding, kanma ngai ngai si lovin, kanma si lo mi a lem sawnin, chu khawsia chu kan rak bum ding ti mi tum dah nak thawi costume an hruk nak san a si ti mi kha i kan thei dinga a thupi ngai ngai. Hi mi pawl hi minung tampi khawsia be mi, paganism an ti maw, maw ti, a ziang an ti ha. Kha mi pawl le polytheism pawl, Pathien pakhat lawng si lovin, Pathien dang dang tampi um ti mi zumtu, chu i sin. Thlarau hi pakhat lawng a si lo, hmun dang dang khala thlarau a um ti mi zumtu. Chun minung kan thlarau hi kan thih tikah thil ṭha kan tuah a si le incarnation ti mi zumtu pawl an si. Piansalnak, minung i rung kirsalnak um ti mi zumtu pawl i an uar zet mi puai khi a si. I chu ruanga anni chun hi an ruahnak hmang incarnation, reincarnation, an zum mi, an hmang mi hi va soisel dingah chun, an ruahnak a si ve tikah maw, asinain Pathien thu thawi kan zoh tikah chun piansalnak ti mi, piannawnnak ti mi hi chu a um lo, a um lo rori mi a si ti mi kha hi tawka ka sim deu kha, costume an simnak ah, costume an hruknak san kha ka sim zo. Mathai bung 5 chang 14 chang 16-nak ah ta chun nang le kei zumtu pawl ta chu thim lak i um mi pawl kha eng i thlentertu ding hrang i. "You are the light of the world," in ti Jesu Krist in. Jesu Krist in, "You will be the light of the world," a ti lo. "You are," a ti. Nanni chu leilung tlun hranga tleunak nan va si le ding, a ti lo. Tleu nan si in ti zo mi a si i. Chu ruanga hi vek i thim leilung tlun nawm chennak le tisanak Satan pa i mino pawl a bum at rero mi hi thim lak i nawmnak laka hin nang le kei tleu phurtu ding hranga Pathien in duh mi si. Chu mi lak i an nawmnak i kan va tel ve ding chu, Pathien in ṭha ti pei maw, rem a ti pei maw ti mi kha kan thei dinga ka duh ngai ngai. Chuleiin a palinak ah, Halloween hi a lang theu mi ziang a si ti si len trick or treat an ti. Trick or treat an ti. Chumi chu nauhak pawlin mi ina an fe i, chulen sangka an king i, sangka an on sak tikah treat or trick an ti. Chumi san chu ziang a si ti silen, trick timi chu kanma Lai ṭawng tlain kan rak hmang ve ṭheu i ti, i trick duh ma si kan timi kha Mirang ta kan rak lak mi si, i hlep duh ma si, a si lo le, i trick duh timi chu ṭha tein i setsan duh lo ma si tina kha si. Trick timi le treat chu bang lo, chafang pahni thi ve ve a thawk nan a thu bang lo ve ve si. Ṭha tein in let khan ding maw, a si lo le in hnawng ding ti thawn a bang aw mi si. Trick ti si le chu ziang hman kan lo pe lo ding. Maw, trick a si le chu ziang hman kan lo pe lo ding tinak si. Treat, TREAT, treat a si le nan para zangaina kan langter ding, nan duh mi ziang ha si ti i anma hrang i ṭhatnak langter mi kha a si. Ha, nauhak pawlin trick or treat an timi chu, nanni te khawse lungawinak ding hranga ziang ha pek mi nan nei. A si lo le nan pe lo ding maw, pe lo ding saw ti i nauhak pawlin mi sangka an rak kin mi si kha. Nu le pa pawl thei u. Nauhak pawlin sangka an rak lo king i candy nan rak pek kha an nawmnak ding hrangin nan rak pek, an rak pek mi, nan rak pek mi a si ti nan ruat ti aw, thil ṭha tuah ti nan ruat ti aw. A original a ratnak ngai ngai ah chun maw, khai nan rak treat mi, candy maw a phunphun nan rak pek mi kha, khawsia lungawi seh ti i an ruahnak nan va ṭawmpi tinak si. Nan insanga khawsia um maw? Nan insunga khawsia a tlangleng maw? A tlangleng i lungawiter nan duh si le pek u. Tampin pek u. Maw, khawsia tla lungawi vurvo kei, nu le pa tla lungawi te nan um kei, nan hnaṭuonnak a tla dik lo zetin sumpai tampi tla nan nga kei, nan lien dut do kei, ṭha kei chu. A si, hi na si thei lo lawm am. I chui ruanga u le nau le nu Pathien thu thawn ṭha ten ruat u. Nan treat lo ruanga nan insanga ziang hman thleng ding mi Pathienin a kam mi um lo. Nan treat, nan ṭha te nan zau ṭha i candy nan pe i nawmnak i nan tel mi khan. Kha, anni chun, chumi candy ṭha te kan rak pek a si le, khawsia ramhuai kan biak mi pawl, spirit, evil spirit pawl kha, an lung a awi ding i, chulen, kan insang para an kut in thlak lo ding. Kan insang para an siatna an thinhengna in thlak lo ding, ti mi an langternak kha si. Chumi i na va tel ve lun lun a si le kha, u le nau le nu, US a kum reipi kan um zo i, a hi vek te te tal thei lo i kan um lun lun chu maw, sum le pai in kan ri tuk tinak si ding. Kohran hoitu upa ta kan ṭuan i a hi vek ziang ma te tal kan thei lo a si a chun kha, ziang kha si le tin dan nasa zet kan kai vivo ṭul tinak si chu. Kha, chi ruanga trick and treat thu hla a kan thei dinga thupi ngai ngai kha chun. A panganak a le ne te biaka ka sim duh mi chu ziang a si ti si len. Hi kan an tuah mi hi Pathien thu elnak a si, Pathien thu daukalnak a si. Ziang ruanga ti len, Israel pawl Egypt ram i sal an tannak hmun i si in, an copy vivo mi chu ziang a si ti si len, ramhuai biaknak a phunphun, dawithiamnak a phunphun, magic a phunphun, mang le theina a phunphun, khai Pathien i huat zawng kut tiel zau thiamna a phunphun kha Israel pawlin an suoi lan tuk. An suoi lan tuk ruanga Pathien a thinheng tuk, Suolannak bung 22 chang 18 seh, Dampeksalnak bung 18 chang 10 in chang 12 lama tla chun zo ula. An lak i dawithiam um mi pawl tla zu dawi suok thluh si kha. Aw, dawithiam um mi, kut tiel zau thiam um mi. Hi thlarau dik lo pawl, Pathien i huat zawng, maw, milai suoi sawng ding i a phunphun i changvaitu, Setan i hmanrua pawl hmuahhmuah kha hnawng theu, tlan hlosan theu. Kei chu a nung mi Pathien, I am the holy God. Kei chu Pathien a thianghlim mi ka si ruanga in biak tikah thianghlim ten in biak u. Chu i dawithiamnak le midang rinsannak maw, midang Setan i party pawl uar zet i nan thinlung le nan ruahnak le nan taksa pianzia i nan rak ken mi kha ka hua tuk a ti Pathienin. Chu ruanga Pathien i duh lo zawng hi vek i kan tuah mi hi, u le nau le nu, kan hman dinga a mawi maw, nangma ten rak ruat aw la. Hi minung tam zet chun ziang tin ha an ti ti si len hi holiday chu, America na holiday tampi um i holiday pung hman vek i hman men si kau ti hmang kau. Kha, nan ṭha te nan thinlung i se le ṭha nan theina khi a rem nan ti si le hmang u. Holiday hman ding tampi a um kau maw. Kha, Thanksgiving ta thianghlim ten, insang ten hman ding a si. Kha, Christmas ta kan hmang, chun Thawsal ni ta lungawi ten kan hmang, Good Friday ta lungawi ten kan hmang, hman ding a tam. Leilung tlun mi pawl i buoina khi, a nawmna khi hi vek i va tel vivo mi laka kan hman ding chin awm a um a si ti mi hi. kan thei ding a thupi ngai ngai i, chuong ruonga mi puoi men men a si ti i va nawmpi ding a si lo, va nawmpi ding a si lo. Hi Holy Wind kher kher hi ka suok thla rak um i, ka hua tuk i. Mizoram kha Setan le a pawl pawlin Setan hnen i thawina an biek thlak hi October thla an ti lai lai i, a buoi thlak tak si. Ziang va si kha le, chu chu, October hi leilung tluna boruok nuom bik chan a si i, a dai tuk lo, a nawm le a sat tuk lo lai chan te si i, i ka birthday thla hi nan lung, October i suoktu nan zaten ka lo lungawipi hai. I chu chu, hi suna hi hnaṭuon pha in man lo ching ten, ka run lo share, ka run lo sim fiang duh hai mi a si i, i kha. Hai ka mit khar hi, Trump, maw, Trump. Kha, hrilawkna ka, US hrilawkna ka. Vote thlak hri lo mi pawl kha kan zaten kan thlak ding aw. I tu Pennsylvania hi kan ne ding i kan ruok mi rori hi. Tu kha ne ding i an ruokna bika khin Democrat pawlin vote a phun phunin te ti set suok dingin an chang vai re ro zo, oi kha mi pawl ta kha. Thlachamna ka kan zaten kan mang kei, US rama hin buoina ka um lo nak ding sanga hlei chein swing state pawl kha, ralring ten um chia u la. A chang thei si len thil tla lei chia u. Ei le in ding si se nau le nei mi pawl ta chun a leng suok tul tuk lo ding te in, in lama khan lei khawl chia u la. I kan ni hi Utah, US i um mi pawl hranga chun, Utah i um mi pawl hranga chun red kan si chia ei ti. A poi lem lo kha. Kan zaten hi mi Halloween hi kan hman ding maw hman lo ding a si ti mi kha. Kan zaten hi tawka Pathien thu thawn fiang ten simna ka nei zo. Chu sin an hman dan pawl ziang vek a si ti mi kha simna ka nei zo. Kan zaten hi hmun dang danga kan rak share vi ko ding aw. Kan zaten kan thei fiang thei nak ding kan hlawkpi ding ka beisei. Kan zaten sun ṭha cheu.